Noj qab nyob zoo ua ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no yog hnub tim 14 lub 2 hlis xyoo 2023. Tshwj xeeb kuv tawm tuaj ntawm no, kuv yuav tuaj tham me ntsis txog ntawm peb Hmoob txoj kev npau suav lossis yog peb Hmoob txoj kev ntshaw. Raws li hnov tej niam tej txiv lossis yog hais tias cov kwv tij Hmoob nyob rau sab tim Meskas teb, lawv los tawm saum huab saum cua los mus tham hais tias peb Hmoob cov niam cov txiv lawv yeej los mus ua ntaus tiam nrhiav Hmoob lub neej los lawm, tus twg sawv los coj Hmoob los yeej tuag tag li xwb, yeej ua tsis tau teb tau chaw rau Hmoob. Yog li no, kuv tsuas yog lub pob ntseg hnov xwb, kuv los yeej tsis pom thiab tsis paub, tsuas yog hnov lus tham saum huab saum cua, tab raws li kuv muab saib, peb Hmoob yeej yuav ciaj tsis tau lub teb lub chaw. Qhov ciaj tsis tau nws yog li cas? Peb Hmoob li peb Hmoob yeej tsis muaj txoj kev sib hlub, koj los yeej tsis hwm kuv, kuv los tsis hwm koj. Tsis tau hais txog kev yuav los mus ua teb ua chaw, ib leeg pom ib leeg hais lus nyob saum huab saum cua xwb, los yog tus ntsej zog xws li koj pom kuv ntsej zog li koj, zoo nraug zog li koj, los koj yeej khib yeej mob siab lawm. Kuv pom koj ntsej zog zoo nraug zog los kuv yeej khib yeej mob siab lawm. Tsis yog hais tias pom tus muaj hwj chim muaj meej mom, tus txawj tus ntse yuav txhawb yuav nqa, peb Hmoob tsis muaj qhov no. Tsis tas li peb Hmoob cov coj noj coj ua, cov txawj cov ntse los lub siab yeej tsis tau hlub cov ruam thiab. Peb Hmoob thiab tsis tas li ntawd, raws li kuv muab saib, cov niam cov txiv, cov uas dhau tag los lawm, kuv ntseeg hais tias lawv yeej nrhiav tsis tau ib lub pob ntoo kom ruaj khov los mus tiv thaiv lawv es lawv mam li ua. Yus mos mos, me cuab yeej tuam txeem, dab tsi yus tsis muaj, tsuas yog yus sib yaum tau ob peb tug nyuag, ces yus cia li sawv mus nrog luag sib ntaus sib tua ua tsam ua rog, ua tej no Hmoob ciaj tsis tau. Cov teb chaws nyob rau hauv ntiaj teb no, tos luag ciaj tau, luag yeej yog mus thawj cov teb chaws uas loj loj, cov teb chaws muaj dag muaj zog, luag ua pob ntoo thaiv nrab qaum, luag lam muab cov neeg nyob rau lub teb chaws ntawd coj los ua tus moj zeeg xwb. Qhov tseem ceeb, kev sib ntaus sib tua tsis yog hais tias luag cov neeg ntawd lossis riam phom mov txwv, zaub mov noj, tsis yog hais tias luag tsob neeg ntawd yuav los thaj tsob, nws muaj nws ib lub teb chaws los mus thaj tsob, luag thiaj ciaj tau. Peb Hmoob tsis ua zoo saib tej no, ces peb Hmoob cia li mus sib yaum tau ob peb nyuag puav leej lossis ib ob nyuag txheeb leej neeg, tsis tham hais tias yuav mus nrhiav ib lub teb chaws twg ua pob ntoo thaiv nrab qaum, ces peb Hmoob cia li ua, ces sawv nrog luag ua tsam ua rog, ua tej tuag tag, peb Hmoob twb tsis ciaj. Tsov rog nyob rau teb chaws Nplog thaum 75 ntawd, kuv ntseeg hais tias Amelikas tuaj ua rog nyob rau Looj Ceeb, tsis yog hais tias Amelikas tuaj pab Hmoob, Amelikas tuaj tsa Hmoob ua nom ua tswv, qhov ntawd tsis yog. Yog Amelikas tuaj ua tsov rog nrog Nplog Liab, nrog Nyab Laj, Amelikas tuaj haub ntxias Hmoob, muab Hmoob los mus tiv thaiv riam phom mos txwv. muab Hmoob los mus tuag theej Meskas lub txhoj. Yog qhov no xwb. Meskas lawv yog ib lub teb chaws coj laug nyob rau lub ntiaj teb no. Yog Meskas yuav tsa Hmoob tiag tiag li qhov sawv daws tham sawv daws xav ntawd, yeej tsa los lawm ntxov, Hmoob yeej ciaj los lawm ntxov. Nej twb pom tau hais tias Meskas tuaj siv Hmoob, dag Hmoob ua tsov ua rog dhau tas los ntawd, ua li cas Meskas tseem muab Vaj Pov kaw thiab? Tom qab no Xeeb Xyooj sawv los, kuj tsis paub hais tias Xeeb Xyooj no puas raug Meskas kaw thiab tsis raug. Raws li tej lus moo cua nyob rau saum huab saum cua, ib leeg tham dhau ib leeg ua ntu zus. Tej no ces lawv kuj hais tias nom tswv lossis tsoom fwv Meskas muab Xeeb Xyooj coj mus kaw lawm. Tab sis raws li kuv tus kheej, tsis kaw los kuv yeej tsis paub, kaw los kuv yeej tsis paub. Kuv twb tsis koom tes nrog lawv ua teb ua chaw, ces kuv tsis paub txog. Tej nom tej tswv ntawm Meskas luag hais ua li, ces tsuas paub li ntawd xwb. Kuv ntseeg tau hais tias tsis tau hais tias kuv tus kheej lossis Hmoob Nyab Laj Hmoob Nplog lwm qhov Hmoob yuav paub. Hmoob Meskas kiag los kuv ntseeg tau hais tias lawv yeej tsis paub qhov tseeb. Puas yog hais tias luag muab coj mus kaw tiag, los yog hais tias tsov plis coob coob es luag ua lub no xwb. Kuv ntseeg hais tias yog tus Meskas ntawd yeej hlub Hmoob npaum li sawv daws hais, npaum li cov kwv tij Hmoob Meskas ib tug puav lawv tham, ces kuv ntseeg tau hais tias Meskas yeej tsis kaw Keeb Thawj Xeeb Xyooj. Ho yog hais tias Meskas tseem kaw Keeb Thawj Xeeb Xyooj lawm thiab ces Hmoob yeej tsis hais yuav npau suav lawm, tsis muaj ib tug twg yuav los ua Hmoob niam Hmoob txiv lawm. Qhov no yog kuv muab coj los mus tham ua ib txoj kev xav rau peb txhua leej txhua tus. Txawm nej tau hnov lawm los nej ho txhob chim txhob npau taws txhob ntxub kuv thiab. Qhov no kuv tsuas yog tham raws li kuv txoj kev xav xwb. Tiam sis raws li kuv tus kheej, kuv muaj tib zoo saib, qhov kuv ntseeg tau hais tias peb Hmoob yuav ciaj tsis tau. Mas kuv muab hais piv txwv rau nej na, tam sim no kiag, txawm yog hais tias tus Meskas los mus tiv thaiv Hmoob los ua Hmoob niam Hmoob txiv no los kuv yeej ciaj tsis tau. Ces qhov no kuv tsuas hais piv txwv xwb, kuv tsis tau hais tias yog ib tug neeg twg sawv los hais tias Meskas ua Hmoob niam Hmoob txiv, los kuv tsis tau hais tias Meskas yeej hais tias Meskas ua Hmoob niam Hmoob txiv, Meskas yeej lees li ntawd. Qhov no tsis yog li ntawd, sawv daws txhob to taub yuam kev. Kuv tsuas muab coj los tham ua piv txwv li ntawd xwb. Qhov kuv hais tias txawm yog hais tias Meskas los ua Hmoob niam Hmoob txiv los Hmoob yeej ciaj tsis tau. Kom nej nkag siab zoo zoo hais tias Hmoob tus yeeb ncuab nyob rau ces ntuj twg, Hmoob tus yeeb ncuab yog leej twg, Hmoob tus yeeb ncuab nws niam nws txiv yog leej twg. Lub sij hawm tam sim no kom nej tig rov qab mus saib kob tsov rog Ukraine thiab Lav Xias. Meskas tuaj leej twg tog? Tag nrho cov nom tswv sab hnub poob, lawv txoj kev txhawj xeeb, txoj kev ntshai tus Meskas, lawv ntshai npaum li cas, lawv pom ua tau dab tsi rau Lav Xias? Kuv ntseeg hais tias lawv ua tsis tau. Lub caij nyoog no Lav Xias ua rau lawv ceeb tag tib si, lawv ntshai tas tib si. Lav Xias tib tug sawv los mus ua tsam ua rog nrog lawv xwb. Tag nrho cov nom tswv sab hnub poob, Lawv ib nqag nqag tuaj mus ntaus tuaj mus tua, pab riam phom cuab yeej ua tsov ua rog, tub rog tuaj mus ntaus tuaj mus tua Lav Xias. Lawv twb tua tsis tau. Tsis tas li ntawd, qhov lawv ntau lub teb chaws sawv los mus sib saib laj sib tham ua nroo ua ntws, xa riam phom hoob pob nus plias tuaj mus tiv thaiv ua laj kab nyob rau ntawm Yus Phlees yog dab tsi? Twb yog lawv txhawj xeeb, lawv ceeb, lawv ntshai tus Lav Xias. Yog li no, kuv thiaj hais tias kom nej nkag siab zoo zoo hais tias Hmoob tus yeeb ncuab, lawv niam lawv txiv yog leej twg? Ua li Hmoob tus niam tus txiv ho yog leej twg? Es zoo li no lawm, tag cov nom tswv sab hnub poob yog swb tus Lav Xias lawm, Hmoob puas tseem yuav muaj kev cia siab? Hmoob zaj npau suav puas yuav rov los txog? Tsis muaj, kwv tij Hmoob. Lawv tus kheej lawv twb pab tsis tau lawm, lawv puas pab tau koj, puas pab tau Hmoob? Pab tsis tau. Kuv hais li no kuv tsis tau cem tsis tau thuam hais tias cov kwv tij Hmoob teb chaws ua tsis yog, Xeeb Xyooj ua tsis yog, tsis tau cem tsis tau thuam lawv. Lawv muaj ib txhia lawv tawm saum huab saum cua, lawv los mus tham, lawv hais tias Hmoob teb chaws Keeb Thawj Xeeb Xyooj lawv tsis muaj pov thawj, lawv yeej tsis tau mus cuag tej nom tej tswv, tsis tau cuag pob ntoos. Tej ntawd kuv yuav tsis tham txog, tsis yog kuv hauj lwm tham kuv tsis tham. Lawv muaj thiab tsis muaj, kuv tsis paub, kuv tsis yog nyob hauv Hmoob teb chaws kuv tsis paub. Tab sis luag pom yeem los mus ua, los mus nrhiav ib txoj hau kev, luag yeej tsis ruam txog rau qhab peb xav. Kuv kuj xav li ntawd xwb. Tiam sis qhov tseem ceeb kuv pom tau hais tias cov niam cov txiv yuav los nres Hmoob, kuv ntseeg hais tias yuav ua tsis mus tus yeeb ncuab. Kuv tsuas xav li no xwb os. Ces qhov no qhov tu siab, es kom peb Hmoob ho txhob cia cia siab thiab. Thaum nej hnov kuv cov lus no lawm, cov nyob rau teb chaws sab ntuj tim no los nej ho txhob xav tias, yawg yog ib tug neeg npaj yuav ua teb ua chaw, qw yaum kom txhua leej txhua tus mus ua teb ua chaw. Kuv tsis yaum leej twg, kuv tsis kom leej twg mus ua. Kuv los kuv yeej tsis mus ua, kuv tias kom peb txhob mus ua. Ho cov nyob rau sab ntuj tim ub no los kom nej nkag siab tau hais tias kuv yog leej twg, kuv zaum qhov twg, es kuv ho los mus tham lus li no txob thuam nej, kom nej paub tau hais tias kuv zaum nram hav dej los kuv zaum pem cub tawg. Tsuas tham npaum li no xwb. Txawm yuav nyob qhov twg, kuv yuav zaum thaj chaw twg, kuv yuav nyob qhov twg los tej no kuv yuav tsis koom tes tsis raus tes nrog ib leeg tus twg. Nyob qhov twg los kuv yeej ua pej xeem xwb. Ces hnub no kuv thiaj li muab kob tsov rog Yus Plees thiab Lav Xias no coj los mus rau peb Hmoob ua ib txoj kev pom, ua ib txoj kev saib, kom nej muab ntsia kom tseeb kom tim, nej thiaj yuav paub tau hais tias yog li ntawd peb Hmoob puas yuav muaj txoj kev npau suav los yog peb Hmoob tsis muaj, kom nej nkag siab li ntawd. Es tus txawm nyob rau lub teb chaws twg no los ho txhob cia cia siab thiab, Kuv hais li no kuv hais tias, kuv hais li no kuv tsis tau tias kom nej mus cem thuam peb cov kwv tij Hmoob ib leeg tus twg, tab sis kom nej ho txhob cia siab tshaj plaws thiab. Txawm nyob rau qhov twg los rau siab ua noj ua haus, vim rau qhov peb Hmoob muaj ib txhia neeg cia siab kawg nkaus. Yuav pib ua ib lub vaj lub tsev los muaj ib txhia nej twb tsis xav ua. Yuav mus khwv yam dab tsi, tej zaum nej muaj qee tus zoo nkaus li nej tos ntuj los nag, es nej twb tsis xav mus ua yam ntawd thiab. Cuag li kaj ntug nag kis, ntuj txawm yuav los nag lossis ntuj txawm yuav tshav. Ces yog li ntawd kuv twb muab qhov no coj los mus tham rau peb txhua leej txhua tus kom nej nkag siab hais tias Hmoob lub noob txiv uas nyob rau sab tim Meskas teb ntawd, lawv muab coj mus faus rau hauv av. Xyov yog nws yuav qauj mus ntsaum yuav muab noj mus, los xyov yog nws yuav tawg tau kaum, qhov no qhov koj tsis paub kuv tsis paub. Ces kom koj kuv peb nyob rau qhov twg, txawm yog nyob tus nom tus tswv twg leej twg tswj kav los nco qab ntsoov, peb yog tus pej xeem nyob lub teb chaws ntawd, rau siab ua noj ua haus, rau siab tsim vaj kho tsev kom muaj noj muaj haus xwb. Peb nyob teb chaws twg peb yog pej xeem lub teb chaws ntawd, mloog lub teb chaws ntawd lus, tsam tsis tau noj tsis tau haus, tsam tej nom tej tswv tsis hlub peb. Qhov kawg no, thov foom koob hmoov rau ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus, kom tsuas tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam sib ntsib dua.